Hello everyone. आज ਆਪਾਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ क्यू cards which are recently released for the September to December 2024. ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ क्यू card ਹੈ कि describe about a special food that you have at a traditional festival. So today we would be talking about that one. ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਸਰੋਂ ਦਾ ਸਾਗ and ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ that would be easy for the Punjabi especially to remember easily. So ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਂਦਾ कि what it is. So without wasting any time ਇੱਥੇ ਚਲੋ ਜੰਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. Let's see which ਕੀ describe ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ. Well, without special food, a festival is insipid. Festival means ਆਪਣਾ ਤਿਉਹਾਰ, insipid means ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਸਵਾਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. Meals generally add a special flavor to its festival. Meals ਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫਲੇਵਰ ਐਡ ਕਰਦੀਆਂ. ਇੰਡੀਆ a diverse country. ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਇੱਕ ਭਿੰਨ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ 29 ਸਟੇਟਸ ਨੇ. is a combination of 29 states each representing its unique style and dishes. ਹਰੇਕ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਡਿਸ਼ਸ ਹੈ. So today I would like to take this opportunity to speak about a special meal that is ਸਰੋਂ ਦਾ ਸਾਗ and ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ. ਸੋ ਜੋ ਵੀ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸੋ ਟੁਡੇ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਟੇਕ ਦਿਸ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਟੂ ਸਪੀਕ ਅਬਾਊਟ ਅ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੀਲ. ਹੁਣ ਟੇਕ ਅਬਾਊਟ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ. ਔਰ ਬਾਕੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਟੌਪਿਕ ਹੋਇਆ ਕਰੇਗਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਅ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੀਲ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਕ੍ਰੰਪਸ਼ੀਅਸ. ਸਕ੍ਰੰਪਸ਼ੀਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵੈਰੀ ਟੇਸਟੀ ਐਂਡ ਫ੍ਰੀ ਫਰੋਮ ਦ ਅਡਲਟਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਟੂਡੇਜ਼ ਵਰਲਡ. ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਾਵਟੀ ਭੋਜਨ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਕੀ ਹੈ ਅਲੱਗ ਹੈ. Moving to the next slide. At what festival or event you eat it? ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋ? This food is generally made in the northeast part of the country, that is Punjab. ਇਹ northeast ਵਾਲੇ part ਚ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ. People get to relish this dish during the winter season. ਇਹ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? relish ਮਤਲਬ enjoy. ਇਹ ਡਿਸ਼ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? during the winter season when the staple crop ਹੁੰਦੀ ਹੈ main food crop which is wheat is about to be harvested. ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਹਾਰਵੈਸਟ ਹੋਣ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਕਟਾਈ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ. This time of the year falls under the festival called Lodi. ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਫੈਸਟੀਵਲ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਲੋਹੜੀ. Lodi is the festival which embarks the increase in the length of the daytime. Embarks ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਦੋਂ? ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਵੱਡੇ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ. Even there is a special phrase for it. ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਲਾਈਨ ਵੀ ਹੈ. ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਈਸ਼ਰਾ ਦਰਿਦਰ ਜਾ. ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਹੋਣਾ whenever we are celebrating ਲੋਹੜੀ ਆਪਾਂ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਤਿਲ ਸਿੱਟਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਲਾਈਨ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ. During this festival, people usually sit around the bonfire, मतलब center ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਆਸੇ-ਪਾਸੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਅੱਗ ਲਗਾ ਕੇ and enjoy the heat during the cold nights. ਕਿ ਠੰਡਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗ ਜਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, bonfire ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? enjoy ਕਰਦੇ ਆ. People gather in large numbers and prefer to play some songs and even dance to their beats. ਲੋਕੀ ਆਸੇ-ਪਾਸੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੱਡੇ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਕਈ ਲੋਕੀ ਡਾਂਸ ਕਰਨਾ ਵੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਆ. ਫਿਰ how it's made. ਹੁਣ ਇਹ ਤੇ ਆ ਗਏ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਂਦਾ. ਸਰਸੋਂ ਦਾ ਸਾਗ and ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ needs only some basic ingredients that could be easily be on the shelves of every household. ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ingredients ਚਾਹੀਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਆਮ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ. spinach ਗੁੱਬ, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਲਕ and corn flour are the basic ingredients used to make this dish. ਮੱਕੀ ਦਾ ਆਟਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਲਕ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਨਾਰਮਲ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ. for making the corn flat breads, that is ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਚਪਾਤੀਆਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਮੱਕੀ ਦੀ, women of the house usually gather around the traditional oven. ਤੰਦੂਰ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ which is also called ਤੰਦੂਰ in the native language. Females of a small group congregate ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ. near to these tandoors for making the dishes. ਮਤਲਬ ਇਹ ਡਿਸ਼ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਹਿ ਲਓ ਚਪਾਤੀਸ ਕਹਿ ਲਓ, ਫਲੈਟ ਬ੍ਰੈਡ ਕਹਿ ਲਓ, ਕਈ ਬੰਦੇ ਲੋਫ ਕਹਿਣਗੇ, whatever you want to say. It's a great way for the women to get along since they never get an opportunity because of the domestic chores. ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦਾ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਕੀ ਸਮਾਂ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰੁੱਝੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ. If I talk about the preparation of the saag, leaves of spinach are fine chopped and boiled till they form a curry. ਕਹਿੰਦਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਹੀਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਗਰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਤਰੀ ਨਾ ਬਣ ਜੇ. After which some grated cheese, ਮਤਲਬ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਾਈਨ ਚੌਪ ਕੀਤਾ ਪਨੀਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਗ੍ਰਿਲ ਉਹ ਬਰੀਕ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਪਨੀਰ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ is added to it along with other ingredients like salt, turmeric, garlic, ginger and onion. ਕਿ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ. And last, why I like it. This meal is especially dear to me. Especially dear to me मतलब ਮੇਰੇ ਲਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਹੈ. ਕਿਉਂ? Because of the mouth watering delicacy. ਇਹ ਚ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਆ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾਣੀ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ. That we get to enjoy which is otherwise not available throughout the year. ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਹੀ ਮਿਲਦਾ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ. Moreover, in today's adulterated world where people are crazy for the pre-processed or the junk food, ਕਹਿੰਦਾ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ adulterated food ਮਿਲਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕੀ ਪਾਗਲ ਨੇ,
It gives us an opportunity to enjoy the real authentic taste of our culture ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਣ ਦਾ ਉਹਦਾ authentic taste ਚੱਖਣ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਹੈ to cut the long story short this is a special food that I enjoy eating ਤਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸੰਖੇਪ ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਜੀ ਆਈਟਮ ਹੈ ਜਾਂ ਡਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਖਾਣਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ so for more videos like this please do subscribe to our channel